Koroonaviiruse haigusjuhtumite arv Tallinnas aina kasvab. Hetkel vajab haiglaravi üle Eesti 15 nakatunut, kellest kaks on intensiivravis. Meie haiglates on intensiivravi kohti ligi 500 ja tavaliselt on neist hõivatud 70-80%. Tavapäraselt on Eestis intensiivravi kohti kokku ligi 500 ning nende täituvus on olnud olenevalt haiglast 70-80%. Eriolukorras tulenevalt on arstid hakanud ühendust võtma patsientidega, et selgitada välja, kas haige vajab kiiret abi ja operatsiooni või annab seda ka edasi lükata. Need patsientid, kes vajavad kiirabi, need, kes patsientid vajavad emo ja kõrgema etapi ravi, olgu infarktid, insuldid ja kõik sellised, need me loomulikult võtame vastu ja neid me peame ravima. Terviseameti peadirektori Merike Jürilo sõnul on hetkel aga üks suurim probleem isikukaitsevahendite, rõivaste ja maskide vähesus. Terviseamet on loonud kaks lepingut tarnijatega ning ollakse lootusrikkad, et järgmisel nädalal saabub kaks maskide tarnet. Et Saksamaa võttis ära ekspordikeelu ja Hiinas tegelikult tasapisi tootmist taastatakse juba. Nii et võibolla see võib ka anda lähiperspektiivis leevendust, aga need on kõik sellised ehkud ainult. Häirekeskuse jaoks läks olukord kriitiliseks alates 12. märtsist, kui pöördumiste arv tõusis tavapärasega võrreldes kaks korda. 112 kõnekoormus on tänaseks normaliseerunud, saame tavapäraselt Eesti inimesi aidata. Küll aga selle tavapärase 112 kõnekoormuse sees me näeme, et tegelikult kiirabikutsed on cirka 20% kasvanud. Kas viiruse leviku tõkestamiseks võib Vabariigi valitsus hakata piirama ka linna tänavatel liikumist? Ma usun, et nii rangeks Eestis ei ole vaja minna, sest Eesti inimene saab ise enda ohjamise kästi hakkama. Sest Eesti inimene on ikkagi üsna kahine mõistusega ja mõistlik. Ja ma usun, et ta mõistab seda, et nendest piirangutest kinnipidamine aitab mind inimesena, aitab minu lähedasi. Seega see ei ole mingisugune kohustus kuskilt mujalt kõrgelt kaugelt, vaid see on minu võimalus tegelikult kaitsta ennast ja teisi.